Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Nou lavey ouvertir bann sant vot, bann kanpagn finn dire 37 zour ek zordi ti ena bann dernie defile. Biro komiser elektoral inn fer enn konferans de pres azordi pou fer lepwin lor bann dernie preparatif ankour pou skritin demin. Plis ki 1 milion biltin inn inprime pou 340 sant. Dan sa edision la, ou pou trouv bann letap ki ou bizin swiv pou demin pou al vote. Ek lor plan internasional, dan Pakistan, omwin 25 dimoun inn mor dan enn explozion. Madam, misie, bonswar. Nou lavey ouvertir bann sant de vot, bann formasion politik inn terminn zot kanpagn azordi ki finn dire 37 zour avek bann rasanbleman politik ek bann rankont avek popilasion. Zordi ti ena bann dernie defile. Prezidan Larepiblik finn disoud Lasanble Nasional e tir writ pou eleksion zeneral 2024. 4 oktob dernie, Premie Minis ti pe anons lor televizion disolision parlman ek li ti pe invit bann Morisien al vote. Pei pe lans li alor dan lorganizasion bann eleksion, 13em de so listwar. Bien vit, dan bann kat kwin pei, bann formasion politik pe pozisionn zot, pe rasanm zot bann troup ek pe deplwa zot bann fors. Miting, gran ek tipti, bann kongre, laplipar aswar, bann swar prezantasion bann kandida ek zot bann program elektoral, pei pe viv zour ek lanwit a ler de bann eleksion zeneral. Dan bann koulis lorganizasion, lorloz pe tourne, personel li rasanble, bann infrastriktir konsolide, bann parti finn inskrir, bann kandida finn ofisializ a mik parkour bann lezislativ. Bann dimoun ki pa kapav deplas zot dan bann rasanbleman finn kapav ekout aswar lor televizion bann mesaz bann kandida bann eleksion. Kanpagn elektoral finn pran fin dan lalies avek bann kouler, bann klamer ek petar. Demin, bann sekre de bann irn pou egzig silans ek kalm konple avan ki proklam bann gagnan sa eleksion la. Nou tenir a fer resortir ki MBC pa ti invite pou kouver bann evennman ki finn organize par Lalians Sanzman pandan kanpagn ek selon enn kominike, Lalians Sanzman pa'nn finn organiz okenn rali azordi. Dokter Navin Ramgoolam, lider Lalians Sanzman, ti invite Radio Plus ek Télé Plus yer dan kad eleksion zeneral. Plizier tem finn aborde lor plato la ek li konsern bann promes elektoral. Lemision Au cœur de la campagne, lor Radio Plus ek Télé Plus, vandredi 8 novam, ti ena kouma invite lider Parti Travayis ek de Lalians du Changement. Dokter Navin Ramgoolam finn reponn a bann kestion Nawaz Noorbux lor plizier tem, notaman so bann mezir anonse an ka enn viktwar elektoral, kouma peyman 14em mwa ek le transpor piblik gratis. Mo ti anvi kone eski sa transpor gratwi pou tou sa, li inkli metro tou ladan sa, oubien pe koz zis bis sa? Nou pe dir transpor piblik, pa lezot transpor. Metro, mwa mo dir li enn tramway, li pa enn metro, metro tom dan transpor piblik. Me selman nou bizin get bien, kouma ou pe dir, mwa osi mo kone. Zot nek pe peye, si ou get dernie bidze, nek pe met kas ladan, pa pe gagn nanye. Petet nou bizin get sa. Mo dir sa avek enn ti prekosion ki metro, tramway la, nou bizin gete. Enn de bann premie mezir ki nou pou fer, se bes pri lesans ek diesel. Sa mo kapav asir ou li koumsa. Par konbien, nou kapav gagn sif la? Mwa, mo panse, ou kone, nou bizin get bien ki sitiasion ete. Me mo panse se bann tax ki mete adisionel lor lesans ek diesel bizin bese. Finn egalman aborde so bann proze pou relans lekonomi morisienn, de gouvernans, de sekirite, de reform de bann institision, ainsi ki lalit kont lafrod ek lakoripsion. FCC, nou pou met enn ekivalan, hein, de Serious Fraud Office. Inpe similer ek Serious Office, mo krwar kamarad Paul ti pe dir mwa, dan Sid Afrik osi, ena enn sistem inpe parey. Nou pou ale, me nou pou met enn nouvo independent, enn institision ki bizin indepandan. Non, me kouma, ki garanti ki so direkter pa pou enn nomine politik ki pou kapav kontrol li? Eski li pou enn pos konstitisionel? Sa ki ou le dir la, kouma li ete aster la. Non, dabor, mo panse, nou get sa bien, nou bizin analize, mo panse kapav, fode pa nou gagn dimoun isi ki koumsa enn kou la, li rod detrir tou. Navin Ramgoolam finn osi afirm so konfians an laprezidant de l'Electoral Supervisory Commission, Christine Sauzier, ek komiser elektoral, Irfan Abdul Rahman, pou bann eleksion di 10 novam 2024. Erezman, inn nom enn madam prezidant ki nou trouve, li ti bien korek, li ekout nou, li trouve seki nou pe demande zis, li donn nou enn konfians. E misie Irfan Rahman ti malad, ti ranplase, mo krwar linn repran, li osi nou ena konfians an li. Donk nou espere ki tou pou al bien. Lider Lalians di Sanzman, Navin Ramgoolam, finn egalman dir li satisfe di deroulman de so kanpagn elektoral. Yer, lider Lalians Lepep ti invite Nad Sivaramen pou emision Décryptage de l'Express. Pravind Kumar Jugnauth inn koz lor kanpagn elektoral, li finn osi komant lor bann band sonor sou nom Misie Moustas ek linn dir ki li pou antam bann pourswit difamasion apre eleksion. Premie Minis finn osi komant lor lakor ant Moris ek Rwayom Ini ek linn presize ki se pa enn akor ki finn motiv bann mezir ki figir dan manifes elektoral. Se bon performans ekonomik ki finn permet so lalians propoz sa bann mezir la. Pravind Jugnauth pe osi gagn lokazion revinn lor bann grann lign di program elektoral de Lalians Lepep e sur le financement de so bann mezir. Li bon ki nou fer resortir ki nou ti osi invit Navin Ramgoolam, lider di Parti Travayis, pou enn interview. Malerezman, aler ki nou pe koze, li pa finn retourn ver nou. Lafin lasemenn, lider Lalians Lepep, Pravind Kumar Jugnauth, ti invite L'Express. Finn koz pandan sa interview la lor kanpagn elektoral. Invite lemision la finn osi elabor lor bann band sonor ki finn pibliye lor internet. Kifer Pravind Jugnauth inn swazir L'Express? Pourtan nou pena bann relasion privilezie de par ou debi ou manda. L'Express pa finn fer mwa kado, ou'nn dir li pa ena enn relasion privilezie. E donk, mo pa per pou vinn reponn a tou bann kestion ki ou ena pou poz mwa. Fame Misie Moustas Leaks. Kouma ou pe viv sa? Pa zis mwa, mo madam osi. Nou finn, biensir, ekout bann propo ki sipoze inn tenir, be mo rekonet mo lavwa, li rekonet so lavwa. Me selman, mo kapav dir ou ki zame, ena boukou, boukou sa bann propo la, zame nou finn tenir. Mwa, sa a tit personel, mwa e mo madam, nou pe, kone la nou dan enn kanpagn elektoral, me kouma eleksion fini, tou sa bann dimoun ki inn pibliye sa bann propo la, e ki mo pe denonse, e ki mo madam osi, biensir, pe denonse, be mo pou pran bann aksion legal. E lerla nou ava al devan enn lakour, lerla evantielman nou ava gete, be kisannla ki ena rezon. Dakor. Kouma ou madam, li opere, eski li epol ou dan ou travay de Premie Minis? Kouma, ki so interaksion, ki li fer, ou madam? Kone, les mo fer zot rapel ki finn arive dan lepase. An 2014 e an 2019, nou finn gagn Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger ki finn amenn enn kanpagn bien, bien malprop. Ou kone, mwa, mo enn politisien. Ou kapav kritik mwa, ou kapav mem atak mwa. Mwa, mo pou koze, mo pou dir seki ena pou dir. Mo pou kone kan bizin defann mwa, e mo pou kone osi kan pou bizin atake. Zot swazir pou atak mo madam. Ti fer sa an 2014. Mo fer ou rapel, zot ti sirkil enn CD, kot zot ti vinn fer sertenn bann alegasion kont mo madam, e mem kont mo bann zanfan. E an 2019, mem zafer ti arive ankor. E la, listwar pe repete ankor enn fwa. Selman, zordi, zot pe desann boukou, boukou pli ba ankor. Kone, mwa osi, mo'nn fer sertenn bann kritik. E sertenn bann kritik ki vreman dimoun trouve, dimoun inn soke par sertenn bann zafer ki mo'nn vinn denonse konsernan Navin Ramgoolam, konsernan Paul Bérenger. Selman, mo'nn vini, mo'nn vinn site, mo'nn vinn dir bann propo ki dimoun kapav verifie. Mo'nn vinn donn bann prev, mwa. Mo vinn montre e mo pa fer sa an kasiet. Ou madam ki pa fer politik, me eski ena bann dosie ki okipe, eski li fer bann nominasion, ou kapav donn nou lagaranti? Sertennman pa. Ou kone, samem ki mo dir, pa depi aster la, depi konbien tan fer bann latak vreman inzis, me mo bizin dir, tre, tre blesan. E mwa, mo Premie Minis, desizion, se mwa ki pran, kan ena pou pran desizion kom Premie Minis, oubien se Konsey de Minis, se avek mo bann koleg ki nou pran desizion. Lakor ki finn konklir ant Rwayom Ini ek Moris lor dosie Chagos finn osi o sant sa interview la. Nou pou ena, biensir, enn larzan ki nou pou resevwar pou lalokasion de Diego Garcia. Sorry, mo koup ou. Ou donn sak fwa miliar roupi, ou pa pe donn nou le sif. E sif la koni ou pa koni? Non, sif la koni, me selman, donk pou le moman, an akor avek Langleter, donk nou pa pe divilge lasom. Me se bann lokasion ki nou pou gagne par miliar de roupi. E nou pou gagne osi, e osi nou pou gagne par miliar de roupi pou nou kapav fer devlopman dan nou pei. Eski se sa ki permet ou propoz sa bann mezir ki ou pe fer la, ou mem malgre san sa trete la, ou ti pou kapav propoz sa ki ou pe propoze? Alor, ditou pa. Nou, nou pe travay, mo pa get sa trete la, nou pe travay lor, zisteman, lekonomi ki pe devlope, kot nou pe gagn plis reveni, e nou, nou bann mezir, li baze, zisteman, lor ogmantasion de bann reveni ki nou pe gagne. Alor, le Chagos, seki nou pou gagne, li over and above. Les mo komant lor seki Sir Anerood Jugnauth inn dir, parski mo'nn viv ar li, mo konn li tre bien. Sir Anerood finn touzour direk. Li'nn touzour fran. Fran, non, mo osi mo fran. Me selman, dan so fransiz, li pa mas so mo li. Li, kan li ena enn zafer pou dir, li dir li kare kare. Alor, mwa, mo kapav dir ou, mo pli gran satisfaksion, se ki si mo kapav fer otan pou mo pei ek mo lepep. Mo pa atann nanye an retour. Seki mo'nn fer la, be, listwar nou pei va rekonet seki mo'nn fer. Biro Komiser Elektoral inn fer enn konferans de pres azordi pou fer lepwin lor bann dernie preparatif ankour pou skritin demin. Plis ki 1 milion biltin de vot inn inprime pou 340 sant de vot pou 21 sirkonskripsion. Enn dialog tre korek, tre sivilize. Tou bann kandida inn gagn lalis detaye de biltin ki nou servi dan enn sirkonskripsion, premierman, dan enn sant de vot, dezieman, e dan enn biro de vot, trwazieman. Le zour di depo de kandidatir, sak kandida, mo dir li sak kandida, finn ena 900 e kelk kandida antou dan Moris, sak kandida finn gagn enn letter to candidate, enn let ki nou avoy lor kandida pou explik an detayman tou sa ki ena pou arive lavey, le zour de eleksion e le zour de counting. Bwat nwar ki'nn transfere yer dan bann police stations, ki ena bann materyel elektoral sensitive e non-sensitive, me sirtou sensitive yer la. Apre, ena bann bwat translisid, ballot boxes, kouma nou dir, bann urn, ki pou servi dan lekol demin pou le skritin, le matin de 7 er a 6 er de lapremidi. E apre le counting, nou fer enn sanzman ankor enn fwa dan bann kouler bwat pou pa ena okenn konfizion. Se bann bwat gri ki pou servi bann bwat, bann biltin ki'nn fini konte dan bann sant de depouyman, pou amenn sa sou sipervizion di RO, di Returning Officer, pou al dan SMF a Vacoas. Laswit apre enn poz pib. L'heure d'une pause en amoureux, au travail pour affronter la journée, pour garder sa vitalité ou pour bien performer dans son sport, on a tous une excellente raison d'adopter Yoplait Skyr. Riche en protéines, 0 % de matière grasse, une recette si onctueuse et consistante, disponible en saveurs vanille, nature sucrée et mangue passion. Découvrez maintenant ses deux nouvelles saveurs, cerise et acérola miel. Yoplait. Un produit made in Maurice. Gran mobilizasion lapolis atraver pei pou asir bon deroulman pou eleksion zeneral. Enn lasal operasion spesial Force Electoral Tactical Operations Room finn met sir pie. Selon selil kominikasion lapolis, okenn akt indisiplinn ou derapaz pa pou tolere. Sa lasal doperasion spesial la finn batize Force Electoral Tactical Operations Room. Li finn kree dan kad eleksion zeneral ek li pou servi pou koordonn bann intervansion bann fors de lord lor lansam nou teritwar. À partir d'aujourd'hui, à partir de 10 heures, nou pou ena bann armed sentry, savedir bann polisie ki arme, ki pou plase devan tou bann sant de vot, afin ki nou kapav asire ki pena okenn interferans ou inzerans otour de sa bann sant de vot la. Lapolis fortman mobilize pandan sa peryod la, ena bann patrouy regilierman, lizour kouma aswar, lor tou teritwar, pli partikilierman a proksimite bann sant de vot, pou garantir lasekirite popilasion ainsi ki bon deroulman bann eleksion zeneral. Nou'nn deza fini deplway tou nou bann resours e nou pe fer enn deplwaman zidisie. E seki fer ki apartir de 18 er a monte, lapolis pou ankor enn fwa siyonn tou bann sirkonskripsion di pei e otour de tou bann sant de vot e osi bann sant kot pou fer bann depouyman. Tou bann done konsernan bann ki ena relasion avek lezeleksion zeneral, tou sa pe swiv de fason tre net e afin ki nou kapav pran tou bann mezir neseser kot bizin avoy bann resours. Lapolis pe prevenir ki okenn akt indisiplinn ou derapaz pou tolere. Eleksion Donald Trump kouma prezidan Zetazini pa remet an dout trete anglo-morisien pou restitision arsipel Chagos. Se propo Olivier Bancoult, lider group refizie Chagos. Li dir ki sertin media pe fer mansion enn akor ki'nn vinn frazil, me se de la movez fwa ek sa trete la konsern zis Moris ek Rwayom Ini. La propozision se ant Leta morisien e Leta britanik, e ki finn gagn la benediksion de Lamerik e de Lenn. Mo pa krwar ki Trump pou kapav devir desizion san desizion enn parlman britanik. Ena boukou dimoun, kouma dir, zot pe fer plan Trump avan ki Trump reinstal li dan Lamezon Blans. Par exanp, swivi de bann lartik ki ekrir, zot pe prevwar ki, vwala, konsernan lakor sur les Chagos, Trump finn koumans dir kiksoz, me li pa vre. Zot pe fer, kouma dir, zot ki pe rant dan Lamezon Blans, zot ki pou deside. Fode pa bliye, se enn akor ant le gouvernman britanik e le gouvernman morisien. E pa bliye ki Lezamerikin ena enn baz lor Diego Garcia, me li kom lokater. Biensir, nou kone ki lareaksion Trump, tou dimoun pe atann sa avek inpasians, me fode pa, kouma dir, nou met nou dan lapo de Trump avan ki li instal dan Lamezon Blans pou dir ki bann desizion. Mo panse ki Trump ena boukou bann priorite e dan Lamerik limem. Lor plan internasional, dan Pakistan, omwin 25 dimoun inn mor dan enn explozion. Larme Liberasion Baluchistan inn revandik sa explozion la. Dan enn kominike, Brigad Baluchistan inn dir zot finn viz enn group larme pakistanez ki ti pe rantre depi Punjab via lagar apre enn formasion dan lekol infantri. Nou get aster lanouvel letan, enn divan pe soufle dan nou larezion, pou ena bann niaz ki pou inflians letan demin matin. Aswar letan pou zoli. Demin letan pou mi kouver avek bann lapli lokalize dan lwes ek lor plato santral. Soley pe leve 5 er 23 ek kouse soley 18 er 23. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.